Selam arkadaşlar, bugün sizlere bu bir otobüs oyunu 26 Orman Kara oynadık. Orman Kara. İstikamet Alaaddin Kasımhane arası oynadık. Erken video çekiyordum, yükleyemedim. Telefon çaldı. Hı? Sanki. Bak telefon çaldı. Evet ya öyle. Süper çok yaramaz değil ya. Evet kanka vallahi. Çok yaramazlar şey yapıyorlar. 26 Orman Kara otobüsümüz. Biliyorlar yani. Değil mi? Tamam kanka görüşürüz. Hadi benim işim var. Evet kanka. İngilizce mi konuşuyor? Ana İngilizce Ben severdim ama öyle bir şey oldu ya. Acil gerçi. Acil. Aratma 900 545. Evet, bu alet arkadaki kasımlarına arandı.
tutacağım. Unutmak ya tükürmek ya da bu odadan çıkmam yasak. Ağzına suyu da çıkarmam lazım. 1 4 şeyden başlayacağım. 9 8 6 5 4 3 2 1 0. Hı? Tamam. Dur. Midem bulanıyor. Tamam mı? Yiyeceğim sen de ben bir şeyler yapacağım. Gideceğim o zaman. Tamam. Ya bir şeyle bu getiriyor ya. Ağzından suyu tekrar birleştirelim çıkartayım. Böyle öptürürüz. Ağzına suyu tekrar öpmeye çalışma. Bana mı su takacağım? Arkadaşlar şimdi kasa yaptı otobüs. Şöyle yapmadı da ben. Şaka yapmadı kasa. Şimdi şuradan döneceğiz. İstikamet Kasım Hanı oldu dönüş yapar. Tamam. Şimdi otobüsümüz Atabilirsin. Gitti. Atarsın çöpe. Bunu herkes kızlar. Hadi. Şimdi otobüs seferimiz devam ediyor.
Ya tuttuğun oradan dönüş yaparak gideriz. Efendim. İtom için öyle geliyorum. Mutfaktayım. Su YouTube'u ayarlar mısın? YouTube'a giremedim de. YouTube'a girdim. Ama yapamıyorum YouTube'u. Arkadaşlar işim var bugün Yap işte. YouTube. Arkadaşlar üzülmeyin, bir tane bir şey yapacağız da. Böyle. Tabii. Senin tipin görsün diye. Aç sana. Telefonumu bakacağım. Ama nasıl biliyor musun? Abi hani şeygil yaptı ya. Ne? Neygil mi? Evet arkadaşlar videomuz bitti. Size goodbye. Bye. See you. Ya kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Goodbye. Görüşürüz. Arkadaşlar abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Bir de yorum atmayı unutmayın. Videomuz bitti. Goodbye.